Don Jazzy finally unfollow Wizkid. When papa don tell pikin say, "I don tire for you, leave my house," na wetin just happen be that so. Na the meaning be that now. Well, wetin happen? Why? Why, Wizkid? Why? This na the same Don Jazzy wey you talk say for interview say Mohit give you house to stay. Dem no even know say you dey stay for the house. Na you talk am with your mouth. Na you talk am, see am. A lot of people don't even know. I grew up around the Banj a lot. Right. You know, like Mohit, that era. Yeah. Like, I was around them. Like, I was in the house. I was in the house. They didn't even know I was in the house. Like, yeah, I was even living with them. They didn't even know I was living with them. That's how crazy it was. Because we were just family, man. So big shout out to the Banj. Yeah. And Mohit, Wande Coal, Don Jazzy, Dr. Sid, Prince. God bless you guys. That was a very, very strong team that did a lot for African music. So I was working with him, and he was like, So wetin come happen? Wetin come happen say na the same Don Jazzy now you dey call influencer? You no want The same Don Jazzy make e send burger come give you for house. Video show say you dey chop Don Jazzy burger. Na the same Don Jazzy you dey call influencer. You don't forget. Ah, this one touch Don Jazzy. You go pain am now. The one make Don Jazzy unfollow Wizkid. You imagine. Because anytime make Don Jazzy dey always dey talk, e dey always put Wizkid above any other artist. Imagine pikin wey grow. E touch Don Jazzy. Imagine pikin wey grow up for your eye. Come look you, tell you say your papa. Na so e be now. But if you check Ladipo, Ladipo, I don't know wetin he talk about Wizkid though. Okay. Like wetin I talk before say, if you see your friend, Okay. if your friend wife insult you, you go insult the wife back. I dey call my friend, I tell am say, man, No be your friend talk say you no get sense, say you no train your, you no dey control your wife well. Yeah, yeah, yeah. Then maybe na the same thing how Wizkid decide to do now. It's far. Ladipo talk anyhow. You see, Ladipo, me and you too small to talk to each other. I go talk to your boss. No, e no make sense, bro. Deal with person wey F up. Nah, face the person wey fuck you up. No, they no dey deal with person wey F up. I ask you one question now. No, no, you, why? If Don Jazzy pikin insult you, the question wey you ask me is wife, which I Okay, what about the pikin? Na pikin. I no pick person pikin now. I will still tell him father now. Hey, na papa you go to now. See, you no train your pikin well. I will tell him father. No be say I go insult the father. Now, just there I say, I come your house now. Your son, your daughter insult me. Adam say, man, see wetin your son tell me here o. Abeg, caution that boy. No be say I go call you say, Adam say your papa. No. So now, another thing wey I wan fish in be say, e dey chop burger for Don Jazzy or no burger, or they accommodate am, they no accommodate am. I believe by now Wizkid don forget. Because normally they dey make one proverb say person wey shit dey forget him shit. Na the person wey pack the shit no go forget say, ah, that boy, I be pack that boy shit out some years back. So na so Wizkid matter be. Wizkid, I know say you be man o. You know say I talk say man fit talk whatever dey im mind. But then again, Don Jazzy na person wey be like say e don really help the game. I no know wetin you see for behind the scene o, about Don Jazzy, but na Don Jazzy don help the game. Like, if I dey mention artists wey don come outside for Don Jazzy, talk about Rema, Tiwa Savage, Ayra Starr, Wande Coal, D'banj, Iyanya sef, e don even sign at one point. The Prince, all these small small Dr. C, DJ Big, Ricardo Banks, Korede Bello, Johnny Drille, Ladipo, may insult you, Deji, Dija, Crayon, Magis, Boy Spice, Bayani, Life Size Teddy, Baby Fresh, Louder, Abba, just to name a few. Ruga at one point sef, you even still fit add am. Yes. Because na under the Prince record. Abba. We no even add D'banj. We no add D'banj, we no add Wande Coal. We no even add the Ikechukwu make you see work with. Abba. So many other entertainers. Make this guy don assist. Wizkid. Wizkid, which one you don bring come outside? Yeah, na I wan talk. The so-called Wizkid. Who person Wizkid don draw up? But then you check, yeah, Wizkid don still get some few person be like say you no go mention them. Okay, who? Like many of all those producer, like, Yeah, people wey we no know. No. How we take know them? How we take know Olamide? How we take know? How we take know? Because anybody make Wizkid dey help, you no go hear too much. Like Mr Eazi. Yeah. Mr Eazi, like this producer now, this Now Wizkid, Mr Eazi. Yes, now. No, very Sarz on the Beat. Yeah. Sarz on the Beat, Issa. And this guy be like say no dey work with her again. All those guys wey play Soko, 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 baby. You know that those three guys. And then other people as well be like say, but you no go compare am to Don Jazzy. Who he don help wey see dey blow till now dey go? Who he don help wey see dey marketing now? He help Tiwa Savage now. Wizkid help Tiwa Savage. On the other side, bro. You know, we have many type of help. He help Tiwa Savage now. Make we talk about Daniel Regha, because Daniel Regha dey vex on the matter. Daniel Regha said, "Never chatted to anyone signed to an influencer, but you collaborate with Tiwa Savage in 2017 while she was signed to Don Jazzy." Abi? Talk about double standard. Belittling people is a sign of insecurity. Yes. Remember, no one knows tomorrow. A newbie today might revive your career in the future. Talk smart. You know why I like this guy? The guy dey always talk the way he feel. So he called to say Wizkid was once signed to EME Record, whose co-founder Banky W was and is still a part-time influencer. I say Daniel Regha buy this matter. Wizkid boss. He also forget that he himself is an influencer, which is why brands use his platform to advertise and promote their product. The Wizkid himself. Ayra Starr got a Grammy nomination while signed to Mavin. Rema is a global sensation while signed to the same label owned by Don Jazzy, but he needed the help of Beyonce as well as Drake, international artists, to get a career breakthrough. He shouldn't disrespect record labels or their artists. Yeah. Then he also said, Don Jazzy helped flourish the career of so many people. Just to name a few, Davido is helping few upcomers like Mayorkun build up their career. Same with MI, who elevated the likes of Blaqbonez. But the question is, beside posting on IG story, who has Wizkid made a success in this music industry? Who? I be down. Boy. No, the guy Don Jazzy or Wizkid, Davido need to just send Daniel Regha quiet secret 2 million naira take chill. As he wait, take and drink beer. 2 meters, stay chill because Oh, no, he make point. Because all those points wey he make, na direct straight shoot to the heart. I remember Wizkid and Olamide comot the same time. Wey dem even do that their collaboration. Olamide don help more than 10, 15, 20 musicians. Wizkid don still help too. Bro, Wizkid, if you dey talk, who Wizkid help? Wey you point? I mention few now. I say wey go pain wetin dey sing, wey dey sell out till now. Mr Eazi dey do well now. Who Mr Eazi? Mr Eazi is far. To me, Mr Eazi is not a musician anymore. He don comot from me, but na through music get more small small money to invest. Baba, I no believe. I no even believe. Well, sha, if you say so. Apart from Mr Eazi, Sarz on the Beat still dey now. Baba, I dey talk of musician. Forget, you know that one wey those go and do the help. Oh, no, no. Sarz still dey do well till today well. I dey hear you now. Apart from, okay, Mr Eazi and Star. And Wizkid help Drake too. One Dance, na be the first Drake song wey go like diamond. Wizkid help Drake or Drake help Wizkid? I no know how to want to talk. Na Wizkid song. Na Drake beg am, "Please give me this song." So na who help each other too? Let's be honest. No, no, no. Let's be honest. Na Wizkid get the song, right? Na Wizkid get song. Drake beg am, "Give me this song." Na Drake beg am say, "Give me the song." Who help each other too? They help themselves. Yeah, talk true. No, say me, I dey Talk truth, local man. They help themselves. They help themselves. Well, but that was so straightforward. For Don Jazzy to unfollow Wizkid, then e pain am. Yes, na disrespect now. E pain am. E pain am. E pain am. Na disrespect. I feel am. You call am influencer. I feel am. If na me, I go follow you. Na who be your papa? I go dey follow you. You are a non-entity. But wait, Wizkid don give us language. Who be your papa? Your papa. Davido sef dey use am now. Davido too don dey use am, but your papa. Your papa. Who said your papa? Oh boy. No, Wizkid, only wetin I see be say Wizkid dey allow in wealth or in emotion dey override am. And if you continue like that, it will affect, it go affect im career. Due to Tom talk say, being an influencer is not even a bad thing. It's how we think here in Africa. It is the biggest job in many parts of the world, but let me say this, Don Jazzy is the influencer, is the influence, and we can't even downplay his impact. He is one of the reasons we can eat from that giant. Influencer is not an insult. It's just the way we see it. Just call him a genius. Thinking is an insult. Well, one thing, you know say YouTuber, you say YouTuber na influencer. The richest YouTuber in Nigeria, no top Nigeria artist fit boast say they get money reach them. Like Mr. Biggs last year make 81 million. No, you say in Nigeria. In Nigeria, in abroad, sorry. I say even in Nigeria, well, okay. The richest YouTubers in abroad, eh? In abroad, there is no influencer in abroad. There is no Nigeria artist, Africa artist, or many artists abroad that can boast to say they get money reach there. Yeah. I think entertainment is about making money, abi. How come you dey call person influencer and they make money pass you? Eh? Na insult. Like, it's just like I wear suit, I dey go bank. I'll say, see this common carpenter. Carpenter may don carry contract of 100 million naira. Yeah. They do something. Me, I dey receive 50,000 naira, 200,000 naira. I'll wear my suit. I'll say, see this common carpenter. Na carpenter dey chill. The carpenter dey chill. Chill. You dey say, see this common carpenter. If the carpenter no come your back, no salary for you. Go and check the data. Mr. Biggs last year made 81 million US dollars. Ooh, that guy, in YouTube account, they were pricing it for $3 billion. Who get money reach am? E no sell. E no sell. Na him dey call am common. They call am YouTuber, common influencer. E no sell. You just be say all this for Nigeria music. All those their musicians, all those their Ronaldo there, they are influencing. Yes, no. Yeah. Make dem no advert for product now. Their influencing job dey pay pass their football career. Who show, who interview Ronaldo go, wey dem say no drink one drink or you no comot am come outside? Na Pepsi or who drink? Na Coca-Cola, make e lose the contract. E no bring am come. And for that month or that week, dem no sell. Because e no just drop am for table. You know the power of, well, forget. But normally, Don Jazzy have the right to be angry. Wizkid, you miss this one, oh, influencer. You craze? Your papa mad. Your papa there. You dey call Don Jazzy influencer? You don forget influencer get money pass your papa? When they will come for you. No, no, let's be honest. You know me now. You know me. They will come for you. Now you know issue dey, I talk. I'm straightforward. That guy go come for you. Influencers get money pass you. But then again, Wizkid don curse their papa, so anybody may wan go jam rock. May go jam rock. Go jam rock. You understand? That's why I say Wizkid na man he be. You just need to work on As a man, no be work on himself. You need to work on your emotion. No, no, no. If na that work on yourself, now no dey like. You are a man. Talk wetin you talk and back it up. Nothing dey happen. Okay. So if people insult you, chest am too, finish. That's why we You fit talk whatever you want talk. Okay, na so na marketing for our side. You understand? That one too shy. E no concern us. We even dey prove dem dey fight every day. E no concern me o. So let's talk about Portable. Oh, this one I don, okay, make we just talk about am because he don pour insult on his wife again. Another one. Another one. Another one. Who Portable say, yeah, he say, when your wife write, he say, this life, just do what please you, because they will only appreciate you only at the moment when they needed you. After that, they are forgotten. Next thing you go hear, if you no do am, another person go do am. Human forget kindness easy. The queen. Now Portable. See this wife. Wetin be Portable? Na the queen. I don't know. You know say that time, he first blast the woman. That one na she pretty or she something. This one na the queen. You say the queen, I thought say, you wan set me up. You wan set me up. Did I do you wrong? No be you say you no born again? I move on, abi? I'm a man of myself. If I no do you well, you for don go. Na me dey responsible. Na every time you dey tell me say you wan go, but enjoyment no gree you. Oh, you die. You know say that man talk say anybody wey dey dey with Portable, eh? Na money make na hunger. Na hunger dey worry am. Now Portable talk say, you say na every time you dey talk say you wan go, but enjoyment no gree you go. No food for lazy man, but there's always food for lazy woman. Yeah. All I do, I no still do noni ungrateful. You dey look down on me. I no see. No be my money I use take care of you. Come dey no fit use you get me. Face your fear. You make people no dey respect. Face your fear. Na you make people no dey respect me again. Wetin you want when I no do? Na everything you no dey happy, ungrateful woman. Ask your mama if your papa take care of her like I do. Ah, you dey hate me because another woman dey born for me. No be you say you no born again, na my money you love. I'm not your slave. Batilo, Mayo, Battery, Milo. Wetin e mean? Baba, I don't know wetin you read o. He say people wey don go sef dey beg to come back. Remember, if you go, no coming back. Because people plenty wey wan enjoy wetin you dey enjoy. Yeah. He say people wey don go sef dey beg to come back, but you, make you remember, if you go, there is no coming back for you. I believe maybe they get one inch. You get my point, ba? I believe say they get one issue on ground before. Wey they dey between two of them. So maybe after the issue, maybe na the issue make the woman go post that one, or maybe the woman just choose to post her own, how she feel on her own different matter. But Portable take am as personal issue. But Portable is No, no be personal issue. You na the one make you see o. They dey get quarrel for house o. You no hear wetin I talk. I say maybe they get the issue of give me baby, no baby, baby. They be gonna get issue for house. The woman dey talk say e wan comot o. But dem mention many many things. Yeah, na that's why I say maybe they get issue for house. Now the post wey the girl post now, or the woman post now. They always call herself queen. Who be you? So now the post wey the woman post now, I no see anything wey the woman take talk to Portable there. The Portable understand the post now. You know that. Yeah, I mean because I no dey the house with them. So Portable understand. Maybe na after the quarrel finish, now the woman go post that. Well, because some people are there too, yeah. Portable because say, So you want show yourself. I go knock you. Now you come disgrace am for no now. That means Portable tell that woman make go. I tell her if you can't go, no come back. No coming back. Other people want they come back, but you no come back. Man na man. Man na man. Especially when you come get money. Abeg, know where you get power, man. Oh, make you no fall mugu. You understand? I like wetin Portable dey do. Na because of money, they like am. So you go use that money hold them. Exactly. There is no love there. No, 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 no play love with who no want play love with you. Because wetin that man talk that day. And Portable no even reply that man sef. Maybe you no see am. He know, abeg, Portable dey say anything. He know say the man talk truth. He know. He no talk am. He say you dey talk say you wan go, but enjoyment no gree you go. Okay, guys, thank you very much for watching. Boy, get them slay. Catch you next time. Peace. Have a wonderful day. Stay blessed. Pow.